Amin ya rabbal alamin. Al-aslul khamisu zikru afatil akhirati wa awaqibiha. Wazkur fihi nuktatan wahidatan. Wa hiya annahu la yakhlu imma an taqula qaulan mahduran haraman au qaulan mubahan min fudulin la ya'nika. Fa in kana mahduran haraman fa fihi min adzabillahi ta'ala alladzi la taqata laka bih. Bermula asal yang kelima itu mengingat segala penyakit akhirat dan akibat-akibatnya akhirat. Dan ingat olehmu Dan ingat olehmu padanya asal yang kelima akan satu nuktah, akan nuktah yang satu. Dan bermula dianya nuktah yang satu itu bahwa sungguhnya hal wa sya'an hana sunyi adakala bahwa gata ucapkan, gata katakan akan perkataan yang dilarangkan lagi yang haram, atau perkataan yang dibolehkan daripada fudul yang tidak penting ianya fudul akan kau. Maka jika ada ianya kalam itu yang dilarangkan lagi yang haram, maka niscaya padanya kalam daripada azab Allah Ta'ala, alladzi, yang tidak ada kesanggupan bagi engkau dengannya azab. Jadi asal yang kelima, supaya selamat geutanyoe daripada lidah, daripada penyakit-penyakit lidah, yaitu taingat efek yang akan terjadi watée uroe akhirat. Taingat kepada penyakit dan akibat uroe akhirat gara-gara haba nyang geutanyoe peugah. Wa azkuru, dan aku sebut, padanya asal yang kelima akan satu, akan nuktah yang satu. Ya, menyangkut dengan asal yang kelima, Imam Al-Ghazali akan sebut saboh hikmah. Hikmah tersebut bahwa óh watée geutanyoe tapeugah haba, nyan hana sunyi. Adakala haba nyang tapeugah nyan geularang beserta haram. Adakala haba nyang tapeugah nyan dibolehkan, tetapi jih daripada fudul nyang hana bermanfaat terhadap akhirat geutanyoe. Fudul kalam, yaitu kalam la ya'nika. Makna la ya'nika, hana manfaat terhadap akhirat geutanyoe. Nyan hana sunyi dua macam. Asai ka tapeugah haba, salah satu jih terjadi. Adakala haba nyang geularang atau haba fudul. Meunyoe haba nyang tapeugah nyan atra nyang geularang, nyan ka pasti inan na azab Allah. Sekecil apapun azab Allah, tetap hana kesanggupan bagi geutanyoe untuk tatheun. Hana ék tasaba, hana ék tatheun terhadap azab Allah, walaupun azab nyan sangat cép. Faqad rawaina an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, maka sungguh kami riwayatkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan bahwa sungguhnya Rasulullah itu bersabda ia. Peue sabda Nabi, "Lailatan usriya bi ra'aitu fin nari qauman ya'kulunal jiyafa. Faqultu ya Jibril, man haula? Qala, haula'il ladzina ya'kuluna luhuman nas." Pada malam diisrakan denganku, aku lihat di dalam neraka akan satu kaum yang makan oleh mereka itu akan segala bangkai. Maka aku berkata, "Wahai Jibril, man haula? Siapa? Bermula siapa itu mereka itu?" Qala, berkata ia Jibril, bermula mereka itu, itu alladzi, yang makan oleh mereka itu akan daging-daging manusia. Nyan salah satu azab nyang neukalon lé Nabi bak malam Isra Mi'raj. Teuh neujeungeuek lé Nabi dalam neuraka, neukalon saboh kaum nyang buet kaum nyan di dalam neuraka nyan pajoh bangke. Bangke daripada bangke neuraka. Neutanyong lé Nabi, "Ya Jibril, soe nyang pajoh-pajoh bangke nyan?" Neujaweueb lé Jibril, "Hai Muhammad, nyan awaknyan adalah awak pajoh sie manusia." Nyang pajoh sie manusia, yaitu ureuëng nyang mupat. Jadi, ureuëng mupat até lam neuraka teungoh pajoh bangke neuraka. Karena ureuëng mupat nyan geuibaratkan daripada ureuëng pajoh bangke saudara. "Ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhih?" Adakah dicintai oleh salah satu kamu bahwa makan ia akan daging saudaranya? Ya, ureuëng nyang mupat, ureuëng, ya, pajoh sie ngon. Ya, hawa keu mi daging, mi sie, ya. Mupat sira pajoh mi. Ya. Nyang ka mameh mi. Ka pakai sie. Ya. Sie meuhai, sie manusia. Sireutoh boh unta ayue. Ya. Meunyoe lam riwayat Abu Sa'id, ya, wa fi riwayatin rawahu Abu Sa'id Al-Khudri, qala, "Haula min ummatikal hamazunal lumazuna." Ya, tanyong lé Nabi, "Man haula?" Ya, soe awaknyan Jibril? Neujaweueb lé Jibril, "Haula'i min ummatika." Mereka itu adalah daripada umat gata, daripada umat gata, hamazun al-lumazun. Ya, itu ureuëng-ureuëng nyang adu domba dan mupat. Wailul likulli, mana? Humazah, eh? Humazah. Nyoe jamak humazun. Lam riwayat nyang laén, Ya, kon geupajoh bangké. Geuklok-klok muka. Ya, na saboh kaum dalam neuraka geuklok-klok muka. Ya. Tanyong lé Nabi bak Jibril, soe nyan? Neujaweueb lé Jibril, nyan ureuëng-ureuëng nyang upat manusia, dan jatuhlah mereka itu di dalam wibawa-wibawa mereka itu manusia. Ureuëng nyang meuupat dan meruntuhkan wibawa ureuëng laén. Walaqad qala sallallahu alaihi wasallam li Muadzin, dan sungguh bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi Muaz, "Iqta' lisanaka an hamalatil Qur'an wa tullabil ilmi, wala tumazziqin nasa bilisanika fatumazzaquka kilabun nar." Potong olehmu, wahai Muaz, akan lidahmu daripada orang-orang bawa Quran. Hamalatil Quran, daripada orang-orang bawa Quran, wa tullabil ilmi, dan daripada segala penuntut ilmu. Wala tumazziqin nas, dan jangan engkau robek akan manusia dengan lidahmu. Fatumazziquka, maka dirobek akan kamu oleh anjing neraka. Hai Muaz, takoh lidah daripada hamalatil Quran. Makna koh lidah, ya, bék taupat sagai-sagai hamalatil Quran dan para penuntut ilmu. Hal nyan dan bék tapriek-priek manusia deungon lidah gata. Meunyoe gata tapriek-priek manusia deungon lidah, nyan gata singoh akan dipriek-priek lé asée nuraka. Soh, eh? Koh lidah kinayah. Ya. Kinayah daripada tahan lidah. Bék peugah, bék mupat. Hai meunyoe ka takoh lidah, ka putôh lidah, kan ka hana lé haba. Ya, sapeue hana lé. Haba hana lé, mupat hana lé. Nyan, hamalatil Quran dan tulabil ilmi, nyan istimewa. Ya. Khususan. Nyan secara umum jih an-nas, wala tumazziqin nas. Bék kamu robek akan manusia dengan lidah kamu. Peue makna hamalatil Quran? Yakni man hafadha mabanihi wa arifa ma'anihi wa amila bi awamirihi wa nawahihi. Nyan makna hamalatul Quran. Ha, meunyoe taboh makna terjemah, hamalatul Quran peue orang-orang yang membawa Quran. Ya. Peue makna ureuëng-ureuëng nyang mia Quran nyan tijik-tijik Quran? Ya. Kon putra cit ureuëng nyang geuhafai lafai Al-Quran, kemudian geumengerti makna dan geuamalkan. Ya. Ya. Hafid, alim, amil bil Quran. Nyang keu nyan makna hafal hamalatul Quran. Ya. Ya. Hafid, ya. Arif, amil bil Quran. Geuhafai, geuteupeue meukeusud, dan geuamai deungon Al-Quran. Meunyoe hafai mantong hana muphom maksud, nyan hana geukheun hamal. Atau Hafai teupeue maksud, hana amal, hana sikheun deungon hamalatul Quran. Baru kheun hamalah beuna lhée macam nyan. Lheueh nyan, tullabil ilmi, para penuntut ilmu. Karena para penuntut ilmu nyan calon-calon ulama. Mundub talibil ilmi istimewa, jangan diupat, apalagi alim. Nyoe ureuëng malem nyang ka leubeh lom brat. Ya. Penuntut ilmu ka rôh udeb. Ya. Nyang tingkat hana jeuet peue kheun brat peukara yue pat geutanyoe nyang ka hayeue geutanyoe penuntut ilmu. Ya. Ya. Ka leubeh. Santri leubeh, putra leubeh. Mengupat kami orang-orang santri lebih berbahaya ketimbang daripada kamu upat orang-orang lain. Ya. Kan ka geupeuleubeih lé Allah Taala. Geupeuleubeih lé Nabi. Neuistimewa, neukhususkan karena na kelebihan. Cuba. Tateupeue sidroe ureuëng? Pertama ngon peugah-peugah lé gob. Nggak? Nyang keubeh buet tateupeue. Ngon tateupeue ileumèe nyan. Ureuëng nyang meuileumèe keu malem, basa Aceh. Alim, basa Arab. Meunyoe brat that jai ileumèe geukheun deungon alamah. Nyoe ulama kan jamak daripada alim. Ureuëng nyang na ileumèe. Tanyoe hana ileumèe teuntang seumayang, gobnyan na, nyan gobnyan alim. Tanyoe jahé. Tanyoe hana teupeue teuntang seumayang. Na ureuëng sampéng tanyoe nyang teupeue, hana tatanyong. Nyan keusalahan geutanyoe dalam seumayang hana dimaafkan. Hana teupeue teuntang puasa. Na ureuëng i gampông geutanyoe nyang teupeue masalah puasa. Hana tatanyong. Keusalahan geutanyoe dalam berpuasa hana geupeumaaf. Nyan keuh idéh toe daripada ulama. Mana ulama inan ureuëng nyang alim deungon masalah nyang hana teupeue lé geutanyoe. Hana meucéh beu ureuëng teumeubeuet. Nyan até taingat keunan, nyan geutanyoe akan tertahan daripada meuupat, daripada berkalam dengan kalam yang haram. Tuh. Bak phon ju deh tabaca, walaqad qala. Walaqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Muazin, huwa bizzalil mu'jamah. Muaz deungon pakai zal nyang mu'jamah. Kon Muad, Muaz. Kunyahnya Abu Abdurrahman, namanya Muaz bin Jabal Al-Ansari Al-Khazraji Al-Khaisami Al-Madani Al-Faqih Al-Fadil As-Saleh Aslam. Aslama Muazun wa huwa ibnu sama apa? Samana asyarata sanatan. Muaz bin Jabal salah sidroe daripada Ansar. Penduduk Madinah yang menyambut kedatangan Nabi. Al-Khazraj, ya, suku Khazraj. Al-Khaisami, Khaisami nyang lé ho geunisbah. Al-Madani, yang dibangsakan kepada Madinah. Al-Faqih, alim fikih. Al-Fadil, ureuëng nyang punya fadilah. As-Saleh, ureuëng nyang mengurus hak Allah dan hak hamba. Islam oleh Muaz, padahal bermula dia Muaz itu anak laki-laki berumur 18 tahun. Muaz meutamong dalam Islam umur 18 tahun. Syahida Aqabah Saniyah ma'as sab'ina minal Ansar. Hadir ia akan Aqabah yang kedua beserta 70 daripada Ansar. Kemudian hadir ianya Muaz akan Badar, wa Uhudan, dan Uhud, wal Khandaqa, dan Khandaq. Wal masyahidu kulluha ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dan bermula segala tempat-tempat yang hadir seluruhnya itu beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aqabah yang kedua apa? Perjanjian, eh? Ya. Kemudian neuhadir perang Badar, hadir dalam perang Uhud, hadir dalam perang Khandaq. Seluruh kehadiran Muaz di dalam peperangan nyan banmandum beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa akha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bainahu wa baina Abdillah ibni Mas'ud, dan neupeusaudara oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di antaranya Muaz bin Jabal dan di antara Abdullah bin Mas'ud. Ya, neupeugét akad persaudaraan oleh Rasulullah antara Muaz bin Jabal dan Abdullah bin Mas'ud. Lagée adoe a, lagée adoe aduen, ya, neupeugét ikhwah. Wa ruwiya lahu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mi'ata hadisin. Dan diriwayatkan, wa ruwiya lahu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mi'atu hadisin wa sab'atun wa khamsuna hadisan. Dan diriwayatkan baginya Muaz bin Jabal daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan 100 hadis dan 57, apa, 75 hadis. Na riwayat hadis 157 boh hadis. Ittafaqal Bukhari wa Muslimun ala hadisaini. Ittifaqlah Bukhari dan Muslim di ateueh dua boh hadis. Wanfaradal Bukhari bisalasin, dan terasinglah Bukhari dengan lhée boh hadis. Wa Muslimun bihadisin, dan terasinglah Muslim dengan saboh hadis. Hadis nyang ittifaq Bukhari dan Muslim dua boh. Hadis Bukhari lhée boh, hadis Muslim saboh. Wa ruwiya anhu, wa rawa anhu Ibnu Umara wa Ibnu Abbas wa Ibnu Amrin Ibnul As wa Abu Qatadah wa Jabir wa Anasun wa Abu Sa'labah wa Abdurrahman ibnu Samrah wa akharuna minas sahabati radhiyallahu anhum. Dan riwayat daripadanya Muaz bin Jabal oleh Ibnu Umar dan Ibnu Abbas dan Ibnu Amar Ibnu As, dan Abu Qatadah dan Jabir dan Anas dan Abu Sa'labah dan Abdurrahman bin Samrah dan oleh orang-orang yang lain, pane orang yang lain daripada sahabat radhiyallahu anhum. Wa khalaiqu minat tabi'in, dan oleh segala makhluk daripada tabi'in. Ya. Nyan ureuëng cok-cok hadis bah, nyan ureuëng-ureuëng nyan tanyoe mandum na neucok hadis daripada Muaz bin Jabal. Tuwuffiya fi ta'un Amwas Bisyam sanata 18. Diwafatkan akan dianya Muaz bin Jabal di dalam Ta'un Amwas di negeri Syam pada tahun 18 Hijriah. Wafeuet Muaz bin Jabal karena wabak, wabak ta'un, Ta'un Amwas. Amwas nyan salah satu tempat di Palestina, itamong di dalam nanggroe Syam. Suriah nyan pusat. Suriah uroe nyoe nyan pusat, meunyoe takheun nyoe pusat pemerintahan. Kawasan Syam nyan roh Palestina. Amwas nyan di Palestina. Nyan Ta'un Amwas nyan, nyan teubandeng ngon Corona, ya, Delta, ya, Sinta, Omikron, hana empat tinggai. Hana empat tinggai Omikron. Ta'un Amwas beungoh keunong seupôt maté. Keunong seupôt teungoh beungoh maté ureuëng. Watée khilafah Saidina Umar bin Khattab. Solusi ahli bak watée nyan, meunyoe tabandeng ngon WHO nyang hana empat tinggai WHO lah. Amr bin As. Amr bin As nyan ahli. Leuhôi lé Saidina Umar radhiyallahu an Amr bin As. Tanyong kiban solusi nyoe. Geulakée watée lé Amr bin As 3 uroe. Bi watée keu lôn 3 uroe. Ya, lheueh 3 uroe, lheueh geupantau, geuselidiki segala macam. Neujaweueb lé Amr bin As, solusi jih ka na. Kiban solusi? Nyang i luwa bék tamong u dalam, nyang ka na i dalam bék teubiet u luwa. Óh lheueh nyan ureuëng nyang na i dalam nyoe menyebar. Ya. Jaga jarak. Beudôh tu ureuëng nyang kana nyan duek meuklèh-meuklèh. Nyan meunyoe lagée nyan geulakukan dalam hitungan hari selesai. Kheun Amar bin As. Mam ya teuma deungoe WHO ka hana pat. Ya, awaknyan ka meuthon-thon hana jiteupeue lé ubat. Tim kesehatan donya. Amar bin As lhée uroe neuteuliti, neubi jawaban. Meunyoe nyan geupeubuet, ureuëng nyang i luwa bék tamong-tamong keunan u Amwas, nyang kana di Amwas bék teubiet u luwa. Óh lheueh nyan, jaga jarak. Beudôh tu ureuëng dum, ya, geusé. Ya, na nyang ék keudeh lam bukét. Ya, pokok jih geujak peumeuklèh-peumeuklèh droe. Penyebaran yang paling cepat taun Amwas nyan adalah karena berkumpul. Nyan hasil penelitian Amar bin As. Lheueh nyan selesai. Lagée neupeugah lé Amar bin As, nyan keuh nyang keujadian. Ya. Bak tanyoe hana selesai-selesai. Ya keunoe WHO, ya, mungkin trok 10 thon trok keu. Ya. Nyoe ka brat lom. Ya, Omicron nyoe ka brat lom. Ideh ka Jawa ka, peue kheun ka yue jaga jarak lom, ya, di masjid. Bék lé berjamaah. Rezeki awak nyoe beureusa ipeugah ulang tahun, ipeugah perayaan watée teungoh hana awak nyan. Watée teungoh hana corona, awak nyan paih siat hana. Rezeki awak nyan paih bak ujong thon. Ya, nyoe karab jai lom. Ni perkirakan orang la, na peue kheun, 30 sampai 65 hari ke depan. Ya, nyan kan semakin berat. Toe-toe puasa teungoh, nyan brat. Memang 65 uroe kemudian nyan Omicron nyan. Keu Ustaz Abdul Samad, Omicron nyan ibunya corona. Kan? Ya, kron nyan mungkin corona, sebab tajak mikheun Omicron tu kan. Ibunya kron. Jadi, ngon taun Amwas nyan hana bandeng, cukup jai meuninggai ureuëng. Nah, termasuk salah sidroe sahabat yang sangat neubanggakan oleh Saidina Umar. Neuyue woe u Madinah, watée nyan. Han tem. Kan nyan tugas di satu wilayah, gubernur kheun di saboh wilayah, lhée wilayah Syam teuh, di nanggroe Syam, neuyue woe lé Saidina Umar, neuteupeue, han tem woe. Ya. Bah maté lôn sajan rakyat. Lé Umar neuyue woe karena nyan sahabat yang sangat banyak potensi. Ka. Jadi wafeuet, ya, Mu'ad bin Jabal di dalam taun Amwas di nanggroe Syam, bak thon 18 Hijriah. Wa qila sab'a asyarata, kheun ki 17. Was sahihu awal, pendapat yang kuat yang pertama, yaitu bak thon 18. Wa qabruhu fi masyaqi Ghurasiyan. Ghurasiyan. Nah, na tupai deh. Inang kubu. Ya. Wa Amwas allati nusiba ilaiha taun baina Ar-Ramlah wa Baitil Muqaddas. Nusiba taunu ilaiha li'annahu bada'a minha wa huwa bi fathil aini wal mim. Dan bermula Amwas allati yang dibangsakan kepadanya Amwas akan taun, itu di antara Ramallah dan Baitul Muqaddas. Ui, Ramallah, ke Ramlah ke? Ramallah, ha? Ramlah ureueng nyoe, Ramallah nan teumpat Palestina. Nah, Ramallah. Ramallah. Baitul Muqaddas atau Baitul Maqdis. Nusiba Taun ilaiha, dibangsakan akan Taun kepadanya Amwas, karena sesungguhnya Taun itu mulai ia daripadanya Amwas. Pakon geukheun Taun Amwas? Geuidhafah Taun kepada Amwas. Di Cina kan? Peue nan teumpat ureueng, corona Cina. Ya. Pakon takheun corona Cina? Karena idéh mulai phot. Ya. Nyoe geuh nyan, karena mulai di Amwas, geukheun lah Taun Amwas. Taun bahasa Aceh taun. Ya. Penyakit taun. Wa tuwuffiya syahidan fi taun, wa huwa ibnu salasin wa salasina sanatan, dan diwafatkan akan dianya Mu'adz bin Jabal, hal keadaannya Mu'adz itu yang syahid di dalam taun, padahal bermula dianya Mu'adz itu laki-laki 33, apa, 33 tahun. Jadi, meninggai, wafat dengan sebab taun. Ureueng nyang meninggai dengan sebab penyakit wabah, nyang geukheun dengan syahid. Arti jih meureumpok pahala syahid. Na peureulée meureumpok syahid, matilah kau karena Omikron. Ya, supaya mendapatkan pahala syahid. Ya. Bèk yo-yo deuh meurumpok pahala syahid. Ya, kan? Ya. Ya, tengok tamong dalam kawan nyan. Kiban? Dalam kawan nyan ureueng ka keuneuk. Banyak dia tamong lam nyan. Nyan geutanyoe nyang sengaja tamong lam nyan. Ya, kira apa lagi? Meunyoe ka teutamong maté ngon nyan geukheun teutap meurumpok pahala syahid. Man tamong geutanyoe nyan teukeusé. Dosa teuh, sabab tageutham nyan. Roh dalam secara adat mencampakkan diri dalam kebinasaan. Tapi hana pasti adat. Makna wabah, saboh peunyakét nyang ramé keunong ureueng, model jih saboh, nyan wabah keuh. Nyoe ureueng sakét ramé, tapi model maséng-maséng, nyan kon wabah. Ya, ureueng keunong peunyakét ramé dan maté dum, tapi model meuklèh-meuklèh. Ureueng nyoe saboh model droe sakét, ureueng jih saboh model droe. Ya, nyan hana kheun wabah. Wabah bahasa Arab, bahasa Indonesia wabah itu. Ya. Ya, penyakit yang kebanyakan terjadi di ateueh manusia, dan model jih saboh. Meunyoe hana le terjadi, kon wabah. Terjadi le, laén-laén model, nyan kon wabah teuh. Ka. Meuninggai Mu'adz, wafeuet Mu'adz umu 33 thon. Neutamong Islam bak umu padub? Umu 18 thon. Wa 15 thon dalam Islam. Ya, 15 thon dalam Islam ka wafeuet. Khadrat, Bani Khadrat nyan Yahudi dasar peue kon? Kana jih, ha? Taus, peue kan? Taus dan Khadrat kan? Nah, Khadrat Madinah. 15 thon dalam Islam ka wafeuet. Wa qila arba'an wa salasina, kheun ki 34. Arba'in wa salasina, kheun ki aneuk 34, umu 34. Ya, meuninggai. Wa qila samanin wa salasina, kheun ki aneuk 38, umu 38. Wa an Jabir ibni Abdillah, qala kana Mu'azun min ahsanin nas wajhan wa khalqan wa khuluqan wa asmahahum kaffan. Dan diriwayatkan daripada Jabir bin Abdillah, hal keadaan Jabir itu berkata, ya, adalah Mu'az itu sebahagian daripada sebagus-bagus manusia nisbah wajah dan nisbah akhlak, dan semaaf-maaf mereka itu manusia nisbah, kaffan peue makna? Marah, menahan diri. Peue makna cocok? Hai meunyoe kuffun man, hai meunyoe nyoe makna droe kan menahan. Ya. Nyoe surah jih keuneuk peugah, salah sidroe daripada ureuëng nyang paleng ganteng, ya, Anas. Anas teumasok salah sidroe daripada ureuëng nyang paleng ganteng, wajah ganteng, óh lheueh nyan akhlak gét that, óh lheueh nyan ureuëng sangat peumaaf. Ya. Igob ka beungéh hi, igob nyan hana beungéh. Ya. Sangat peumaaf. Halim, geukheun. Ya, masa laén halim. Ya. Lembut, santun. Walamma waqa'a ta'un bi Syam, dan manakala terjadilah ta'un di negeri Syam. Ya, nyoe kan ka geubalek. Ya, bunoe Amwas sideh kan. Nyoe kheun bi Syam, ka geuseubut nanggroe. Dan manakala terjadilah ta'un di Syam, berkatalah Mu'ad, "Allahumma adkhil ala ali Mu'azin nasibahum min hadza." Ya. Ya Allah, ya Tuhanku, masukkan olehmu di atas keluarga Mu'ad akan bahagian mereka itu daripada ini. Ini peue? Ini ta'un kan? Hah? Ya. Watée ka teujadi ta'un di nanggroe Syam, neumeudoa lé Mu'ad, "Ya Allah, ya Tuhanku, keuluwarga Mu'ad neupeurôh lam bahagian nyoe." Ya. Bék hana rôh kamoe dalam ta'un nyoe, ya Allah. Ya, neupeurôh kamoe, keuluwarga kamoe. Ya. Pakon geulakée meudoa beurôh? Karena syahid kan? Karena syahid. Kecil, ya. Ya, kecil, wah, jeuet, jeuet, ya. I Mu'ad neumeudoa beukeunong. Ya, ngat syahid. Nyan jeuet that tatiru-tiru bi geutanyoe. Ha, kan? Jeuet that tatiru geutanyoe han siap tu. Ha. Rajinnya ureueng-ureueng tinggi, ya, gaya nyan, gaya. Basirah udeb ka makrifah kan doh keudroe. Tanyoe jeuet that tatiru-tiru. Lagée Saidina Umar, watée teujadi krisis di Madinah, neukirém surat keu Amr bin As di Mesir. Di Madinah ka deuk ureueng. Ya. Neukirém surat. Ya. Ceulaka gata Amr bin As. Gata mangat-mangat mantong inan, seudangkan kamoe inoe Madinah Rakyat kamoe ka abéh deuk duek. Ceulaka keuh. Ya. Nyan teutabé-tabé geutanyoe kah, hanjeuet nyan. Kan payah taurot ilée mita keu bantuan, pane tak teunak ilée kah. Ya, nyan bukan lé Umar. Ceulaka gata Amr bin As. Ya, gata inan mangat-mangat mantong, kamoe inoe Madinah ka abéh deuk. Ya. Neubalah surat lé Amr bin As. Preh inan. Ya. Ulée bantuan ka trok Madinah, iku jih mantong inoe Mesir. Ya, balah surat lé Amr bin As. Ya, oh ka jeuet preh bantuan inan. Ya, ulée bantuan trok keunan u Madinah, iku mantong inoe Mesir. Nyan dum nan jai kirém bantuan. Hai jameun kon jak ngon kuda. Meunyoe inong ngon truk, kan? Sambung-sambung truk. Ya, dari Mesir sampai trok ke Madinah. Nyan bahasa ureueng héb-héb, ya. Ya, hanjeuet teutirée-tirée lé geutanyoe, kan? Ya. Nyang keudua, nyang jeuet atra meunan-meunan ureueng laôt lam truk. Ya. Kan? Hai ureueng laôt, ureueng laôt hana meutupat pih. Ya, ureueng toe-toe laôt jameun. Bang meurumpang ngon geukeuh that ka lét ma keuh. Ha, keuh, eh? Ka bunoe ka kuat tetek hana meurumpang-meurumpang. Pun mana masalah rukok ka bri tibak. Ya. Nyang ka biasa ureueng nyan, nyan jeuet tatirée lé geutanyoe, ya. Ha. Nyan bahasa, nyan bahasa mukaddimah. Ya, untuk mameh. Untuk mameh pertemuan lagée nyan, nyan jameun. Nyan inoe paih na lom. Ureueng meunan laôt nyang kan kaloi malém-malém tu. Jameun ngon ureueng meunan laôt, ureueng pasai eungkôt, ba gata-gata inoe paih na lom. Mandum ureueng ka beuet. Nyan na bungéh-bungéh. Memang bahasa orang berkelas. Ya, na masalah haji nyan. Ya, rukok hai bi paleuet keunan. Fata'anat lahu imra'atani famatata. Maka taun baginya, Mu'adz bin Jabal oleh dua istrinya, maka meninggallah keduanya. Ya. Keunong peunyakét taun nyan. Ya, dua boh, ya, peurumoh Mu'adz bin Jabal. Bandua meuninggai. Jumlah peurumoh hana geupeugah. Dua boh nyang keunong, bandua meuninggai. Peue keunan tinggai dua treuk, nyan hana teupeue. Hana geupeugah. Ai ureueng awai ka ureueng saleh-saleh nyang kon beuleu peurumoh. Ureueng saleh-saleh beuleu peurumoh. Ngat le aneuk ureueng saleh. Teukeudi hana le peurumoh, beuleu aneuk. Peue? Paleng kureueng peue? Mangat le aneuk ureueng saleh. Teukeudi kon le aneuk saleh. Kon le aneuk ureueng saleh. Meuseu nyang saleh tok yah, aneuk hana saleh teungoh. Berarti le aneuk ureueng saleh. Pulam aneuk ureueng saleh le dan aneuk saleh pih le. Nyan, nyan teuka gét lah. Nyan, jeuet deungoe sakai nyan. Nyan, ureueng inong kok bentang nyan. Summa ta'ana ibnuhu Abdurrahman famata. Kemudian keunonglah taun aneuknya Mu'adz bin Jabal, yaitu Abdurrahman. Famata, maka wafat ia. Ka lhèe droe. Peurumoh dua, ya, aneuk agam saboh Abdurrahman. Summa ta'ana Mu'azun, kemudian taunlah Mu'ad. Ka keunong Mu'ad lah. Berarti phon-phon peurumoh dua droe, lheueh nyan aneuk saboh, terakhir droe nyan. Faja'ala yughsya alaihi, maka jadi ianya Mu'ad, ya, itu yang dipitamkan di atasnya Mu'ad. Teuka keunong droeneuh, ka ilhab itam. Fa idza afaqa, maka apabila sembuh ianya Mu'ad, qala, berkata ia Mu'ad, niscaya berkata ia, Rabbi ammuni ghammaka, ya. Peue nyan? Ghin kan? Fa wa izzatuki, fa wa izzatuka, fa wa izzatika, innaka la ta'lamu anni uhibbuka. Summa yughsya alaihi. Fa idza afaqa qala misluhu. Watée puléh lé pitam phon kheun, Rabbi, amma, ya kan? Amma ya ummu. Ummani, nyan ghin. Ghin, eh? Ci kalon ghamma peue makna kesusahan? Ka jeuet, kan? Ghammaka. Ya. Amma ya ummu. Ya. Ummani ghammaka. Rabbi ummani ghammaka. Wahai Tuhanku, lengkapi olehmu akan daku akan kegundahan engkau. Fa wa izzati, maka demi kemegahan engkau. Innaka, sesungguhnya engkau, sungguh engkau ketahui, anni uhibbuka, sesungguhnya aku cintai akan engkau. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuumum kegundahan nyoe. Kegundahan nyang neubi lé Droen, ya Allah, neupeuumum beutrok bak lôn. Neumeusumpah demi kemegahan engkau. Sesungguhnya Droen, ya Allah, sungguh neuteupeue bahwa lôn cinta terhadap Droen. Summa yughsya alaihi, kemudian dipitamkan di atasnya Mu'ad. Lheueh keu nyan pitam lom. Fa idza afaqa, maka apabila sembuh ia, niscaya berkata ia Mu'ad akan misalnya. Lheueh puléh pada pitam nyan neukheun geusét lom. Rabbi, ya, ammani ghammaka, fa wa izzatika innaka la ta'lamu anni uhibbuk. Walamma hadarathul wafat, dan manakala hadir akan dianya Mu'ad oleh wafat, qala, niscaya berkata ia Mu'ad. Ya, watée karab meuninggai neukheun lé Mu'ad. Marhaban bil maut. Selamat datang dengan kematian. Marhaban zairan. Ya. Selamat datang, wahai penziarah Habib. Habib. Marhaban bil mauti. Marhaban zairan. Hana malée lam kan? Habib hana malée lam, eh? Dia fah je dia. Dia fah pada makmul je. Lanjut. Habibun, Jumhan. Nah, tajawab dia ada yang. Selamat datang dengan kematian. Marhaban zairan, selamat datang wahai penziarah. Habibun jaa ala faqatin. Bermula kekasih itu datangnya kekasih di atas orang yang berhajat. Ya. Faqah. Papa. Eh? Kemiskinan. Fakir, eh? Habibun jaa ala faqatin. Bermula kekasih itu datangnya kekasih di atas kemiskinan. Teuh kekasih al-maut. Ya. Ya. Habib nyang maksud inan yaitu kematian. Ya. Jadi geupeukheun, geuucapkan selamat. Ya, geutahniah terhadap kematian. Selamat datang, wahai mati. Ya, selamat datang, wahai orang yang menziarah. Ya, kekasih datang, ia, ya, ala faqatin, di ateueh hajat. Kiban? Nyang geulobé abéh. Ya. Pakon han kheun la ilaha illallah, geulobé abéh haba nan. Ka meuninggai ju lheueh nyan. Ya. Ya. Allahumma innaka ta'lamu. Ya. Ya Allah, ya Tuhanku, sesungguhnya Engkau itu Engkau ketahui, anni akhafuka, sesungguhnya aku itu aku takuti akan Engkau. Wa anal yauma arjuka, dan bermula aku pada hari ini itu aku harap akan Engkau. Anni lam akun, ya, uhibbad dunya. Sesungguhnya aku, karena sesungguhnya aku itu tidak pernahlah aku, tidak adalah aku, itu aku cintai akan dunia. Ya. Ya Allah, Tuhanku, droeneuh teupeue, lôn yö keu droeneuh. Dan lôn bak uroe nyoe, ya Allah, lôn harab droeneuh. Pakon lôn harab droeneuh? Karena lôn nyang ka u likot hana pernah lôn cintai dunia. Ya. Wa tulal baqa fiha, dan akan panjang kekal di dalamnya dunia. Lôn hana cinta kepada dunia, dan hana cinta lôn kepada panjang, ya, masa kekal di dalam dunia. Li, ya, karil anhar. Li karil anhar, untuk kueh krueng pu. Cit ka lheueh meupeugah nyoe. Peue kari nyang kueh? Ya. Li karil anhar wala li gharsil asjar. Hana lôn cinta akan panjang kekal dalam dunia untuk kueh krueng dan tidak untuk pula bak kayèe. Nah. Hah? Tidurnya. Anhar jamak uroe. Hah? Na makna menggali. Bèk taboh mantong beureuki. Buleuen. Dan beusalah terlalu. Ya, li karil anhar wala li gharsil asjar. Ya. Droeneuh teupeue, ya Allah. Ya, lôn nyang ka u likot hana pernah lôn cinta terhadap dunia, hana pernah cinta lôn terhadap treb udeb nyoe lam dunia, untuk kueh-kueh krueng dan pula-pula kayèe. Nah, ureueng jameun ka bagian pula kurma. Ya. Buet nan dunia yak kueh-kueh krueng, ya hana lôn. Ya. Walakin li dzama'il hawajir wa mukabadatis sa'ah wa muzahamatil ulama birrakbi inda halaqiz zikri. Akan tetapi karena puas hawajir. Putra. Li dzama'il hawajir. Dzama' na makna puas. Hawajir. Hah? Waktu tengah hari. Dzama'il hawajir. Hawajir. Ah, hawajir. Li dzama'il hawajir, akan tetapi karena puas di, ya, siang hari, di tengah hari. Ya. Wa mukabadati sa'ah, dan ureueng na mukabadah. Na, Ma habéh-habéh. Ka pada. Menjalani. Putra lah. Menderita, membawa, menahan. Menderita, sah. Menjalani, sah. Menjalani paih. Menjalani sa'ah. Ya, menjalani waktu. Ya. Lôn hana galak keukai inoe lam donya untuk kueh-kueh krueng, untuk jak pula-pula bak kayée. Akan tetapi, untuk puléh grah cot uroe, untuk menjalani waktu-waktu kehidupan. Wa muzahamatil ulama, dan berdesakan dengan para ulama, birrakbi, ya, dengan mengendarai, inda halaqiz zikri, di ketika, di sisi halakah-halakah zikir. Ya. Nyang keu nyan neukheun, ya, doa baca watée karab meuninggai. Ya. Neumunajah ngon Allah Taala. Ya, watée karab meuninggai. Ya, ka toe meuninggai, neumunajah dengan Allah Taala. Ma ureuëng-ureuëng nyang lagée nyan, pane tuwoe keu la ilaha illallah. Ya? Ya. Nyang geupeugah haba meunan pakon geuteupeue nyoe karab trok. Ha, nyoe karab. Ha, karab trok. Munajah tu meunan. Ti ka brat toe, neukheun ju la ilaha illallah. Wa ahwalu Mu'azin kasiratun wa manaqibuhu ghairu mahsuratin radhiyallahu anhu. Dan bermula keadaan-keadaan Mu'ad itu sangat banyak, dan bermula kehebatan-kehebatannya Mu'ad itu tidak dibataskan. Radhiyallahu anhu, beuneuridha oleh Allah Taala daripadanya Mu'ad. Nyan nyang neukirém, peue kheun phon lé Nabi u Yaman teumasok Mu'ad. Tendang imum suboh panyang baca ayat. Ya. Na ureuëng meukat gulée, apa sai suboh. Ya. Geuparak seumayang. Ya. Tem parak seumayang lé neutegur. Beudôh ureuëng nyan nak meungadu bak Nabi. Ya. Ya Rasulullah, buet lôn cit meukat gulée bak pasai suboh. Ayat lam tiang tuboh that panyang. Ya. Meunyoe hana lôn parak, gulée lôn tinggai. Ya, hana meurumpok meukat. Ya, lheueh-lheueh suboh tu baru meurumpok jak u pasai lheueh-lheueh suboh. Ya. Neutegur Nabi lé Mu'ad. Ya, bék gara-gara meunyoe bahasa jih. Ya, bék gara-gara gata Mu'ad, ya ureuëng, ya, keu agama. Itu meunan. Ya. Bék pike tu kan meunan. Ya, hék that, ya, dalam berjamaah, hék that lam agama. Jadi, meunyoe imum tuboh nyan payah kalon jamaah likot. Kan? Ya, jamaah likot nyan beutôi tho. Tang keujeuet ladôm ureuëng teuh jak pasai saboh, jak ju pasai ju ilée. Iya, teupeu panyang ayat tu. Seumayang treuk-treuk di pasai saboh. Ka. Nyan sekilas tentang Mu'ad bin Jabal. Karena jih geutanyoe sejarah-sejarah ureuëng saleh nyan beuteupeue. Cuma hana tupat baca. Ya, sejarah ureuëng saleh. Ya, sejarah pemimpin-pemimpin. Sehingga keu aneuk geuyue ceurita nyan. Keu aneuk teuh nyang buet-buet nyan geuyue ceurita nyan kisah-kisah ureuëng saleh. Ya, supaya aneuk geutanyoe cinta kepada ureuëng saleh. Sejarah geutanyoe, ha, nyang keu nyan sagai. Ya? Khulasah sagai itu ataupun sejarah. Mun pane teupeu belaan sejarah ureuëng saleh, sejarah Nabi pih hana habéh teupeu. Ya. Padahai penting bak mengerti sejarah nyan. Pertama, jeuet keu inspirasi. Oleh nyan, tanyoe watée tateupeue manakib sidroe-droe ureuëng, geutanyoe akan kagum kepada ureuëng nyan. Nyang tingkat kagum kepada ureuëng-ureuëng nyang gét mantong, nyan ka gét geutanyoe. Lagée ureuëng kagum keu Ronaldo, lagée Ronaldo ipeugét droe. Nyan? Ya, keu soe nyang ikagumi, nyang keu lagée nyan jih ipeugét-peugét droe. Ha, itu tek keunan. Meunyoe takagumi lé geutanyoe ureuëng nyang saleh, geutanyoe akan tatiru ureuëng nyan. Aneuëk geutanyoe kagum kepada ureuëng nyang saleh, aneuëk geutanyoe akan itiru ureuëng nyan. Ha. Maka geuyue baca kisah-kisah ureuëng nyang saleh nyan. Nah, ka. Ka habéh saboh sejarah. Peue na pertanyaan? Assalamualaikum, Abi. Kiban huköm meucét rambot? Kiban huköm tacét ôk? Jeuet. Ya, cét deungon asar, cét nyang hana meunegahkan sampainya air, jeuet cét. Ya. Nyang bék warna putéh. Hah? Bék warna itam. Meunyoe janggot? Meunyoe janggot, nyang han jeuet cét putéh. Hah? Nah. Karena ureuëng jameun meunan jih. Geupeusyèh-syèh droe geuh. Geupeusyèh-syèh droe geuh ngon putéh janggot. Ya. Jadi janggot nyang itam nyan geucét putéh, geucét putéh. Ya. Meuteu'oh ngon ipike lé gob nyan syèh. Ya. Nyan jeuet. Nah. Atau tacét meunyoe karena benci teuh kepada pemberian Allah Taala, ya, jeuet cit. Nah. Tapi nyang tacét ini mangat paih. Ya, karena ka kureueng paih bacut. Tacét trép mangat paih. Cét nyan hana iteugah ie, na buku. Ya. Ingat lôn meunyoe janggot, nyang han jeuet cét putéh. Karena ureuëng jameun nyoe, ureuëng uroe nyoe nyan pih hom. Nggak? Ya, karena ureuëng jameun, ya, meuteu'oh syèh. Ya. Ya. Kiban? Huköm syarak. Oh, nyan ka wajéb taát keu ulil amri. Meuseu hidayah inoe, han jeuet cét ôk, han jeuet. Kheun ureuëng inong geukheun lakoe, han jeuet cét ôk, han jeuet. Nah, nyang huköm dasar jih jeuet. Lagée puasa sunat cit. Sunat uroe Senin, uroe Senin sunat puasa, uroe Hamèh sunat puasa. Bak awai Syakban, awai buleuen sunat puasa. Meunyoe ka geupeurintah di dayah, nyan huköm jih wajéb. Huköm puasa nyan wajéb. Peue makna wajéb? Desya teuh. Ya. Tanyoe santri nyan nyang ka geupeurintahkan puasa sunat, hana tapuasa tanpa halangan. Desya. Desya pakon? Karena hana taat terhadap ulil amri. Ya. Meunan tanyoe. Dasar hukum dasar jih mubah nanti. Tapi meunyoe ka geularang, karena bak larangan nyan na maslahah, nyan meunyoe tapeubuet hareuem. Lam sawat. Nyoe CO beudé. La sawat, hanjeuet peuitam. Mirah jeuet, ya, kuneng jeuet, peuitam hanjeuet. Amma bihi fayahrumu in kana li ghairi irhabil aduwi fil jihad. Adapun dengannya itam, maka haram jika bukan untuk menakutkan musuh di dalam jihad. Ya. Wa dzalika li khabari Abi Daud wa Nasa'i wa Ibnu Majah fi sahihi wal Hakim an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakunu qaumun yakhdhabuna fi akhir zaman bisawad kahawasilil hamam la yarihuna raihatal jannah. Nah. Adalah satu kaum yang mengecat oleh mereka itu pada akhir zaman dengan hitam. Kahawasilil hamam. Ya, hawasilil hamam dia pun maksud. La yurihuna raihatal jannah, tidak mencium oleh mereka itu akan bau syurga. Nyan, bah. Alainya wa harramu, qala fi Zubad, Nyoe nawé, dan haram geupeuhareuem oleh mereka itu akan cét ôk itam dengan itam karena bagi laki-laki dan perempuan, bukan karena jihad. Qala Ramli fi syarihi, "Na'am yajuzu lil mar'ati zalika bi izni zaujiha au sayyidiha, li'anna lahu ghardun fi tazayyuniha bihi." Nah, neupeugah lé Syekh Ramli, ya, namun demikian boleh bagi perempuan oleh demikian cét ôk itam dengan izin suaminya atau sayyidnya, karena baginya, ya, itu na maksud pada menghiasnya perempuan dengannya cét. Karena bahwa sungguh baginya suami itu na maksud pada tazayunnya perempuan dengannya cét itam. Nyoe watèe nyoe pun na lom laén nyoe. Ai wa yusannu khadbu ma syaba min sya'ri ra'sir rajul au awil mar'ati. Wa min lihyatir rajul. Nyoe na sunat kah? Dan sunatkan akan cét barang yang putih ya daripada bulèe, ulèe laki-laki atau perempuan, dan daripada jenggot laki-laki. Wa mahallu sunniyatih, ma lam yaf'alhu tasbihan bisalihin wal ulama. Mahal sunatnya itu selama hana ipeubuet nyang seurang akan dianya cét nyan bunoe, dengan karena peuserupa dengan ureueng-ureueng saleh dan ulama. Wa muttabi'in sunnah, dan ureueng-ureueng ikut sunnah dalam mereka itu. Fa in fa'alahu kadzalik kuriha, hakadza fi syarih Rud. Nyoe qauluhu bil hamrah nyoe pat phon. Tapeue tacét ôk, peue kheun, ôk putéh. Ka ngon itam. Atau kuneng. Takalon matan upah. Ya. Meunyoe nyang peue kheun, nyang na larangan meunyoe teuingat lôn, meunyoe bak janggot, cét putéh. Nyang keunoe tasybih. Ya, tasybih bis salihin wal ulama. Karena meuteue. Ka. Abi, peue jeuet taseumayang tahiyat masjid bak watée hareuem? Taseumayang tahiyat masjid bak watée hareuem jeuet. Kana seubab. Nyang han jeuet seumayang sunat bak watée tahrim, yaitu sunat nyang mutlak. Sunat nyang hana seubab, sunat nyang hana watée. Meunyoe tahiyat, nyan ka meuseubab, yaitu tamong masjid. Jeuet. Abi, meunyoe tanyoe tamong, meunyoe tanyoe tameuseulaweuet, peue ék gadôh pahala seulaweuet nyan deungon taupat gob? Gadôh. Ya. Yang namanya kebaikan, salah satu daripada kebaikan seulaweuet. Ngon gara-gara taupat gob, berarti ka tajok keu gob. Abi, ureuëng syiek geutanyoe geupaksa jak sikula. Man geutanyoe droe teuh han ék tajak sikula lé, nyan kiban? Hana wajéb patéh. Tanyoe gohlom glah ileumèe fardhu ain, geuyue jak sikula. Nyan maksiet. La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Han jeuet taat keu makhluk apabila terjadi maksiat terhadap Allah Taala. Taat kepada ureuëng syiek selama hana terjadi maksiat. Meunyoe terjadi maksiat, han jeuet taat. Abi, lôn meuseumayang. Peu kheueh nyang jeuet keu imusta'mal air basuhan pertama anggota fardu, atau air basuhan anggota fardu pertama muka toh? Mohon penjelasannya. Ubena basuhan anggota fardu. Ya. Kon hanya basuhan fardu muka toh. Ya. Ya, ubena basuhan yang pertama daripada seluruh anggota wudu. Nyan musta'mal. Maksud ai basuhan pertama meuteumé meunoe, tacok ie geutanyoe ngon gayong rab taplè di ateueh jaroe. Abéh rata mandum nyoe ie pertama keuh. Taplè kali kedua, nyoe ie kedua. Ya, taplè keu lhèe, ie keu lhèe. Nyang musta'mal jih pu, ie pertama. Meusé lhèe goe taplè geutanyoe baru abéh bulut. Nyang pertama. Three in one geukheun nyan. Nah, tiga dalam satu. Walaupun lhèe nyang kira satu. Nah. Jadi kon hanya ie basuhan anggota wudu yang pertama, tapi ie basuhan pertama daripada seluruh anggota wudu. Pertamanya keu ie wajéb. Ya. Kon basuhan kedua, meunyoe ka abéh rata phon, basuhan kedua nyan sunat, basuhan keu lhèe sunat. Nyang jeuet keu musta'mal, yaitu ie nyang wajéb. Ie basuhan wajéb. Ureuëng jihafai Al-Quran dari rôh ubeut. Teutapi ileumèe fardhu ain hana geutuntut, nyan kiban? Anu. Geuhafai Quran, ya, tapi hana geutuntut ileumèe fardhu ain. Rot segi tinggalkan ileumèe fardhu ain, dosa besar. Rot segi hafai Quran, na phala. Na itamong, na iteubiet. Soe rayeuk, rayeuk iteubiet. Pahala baca hafai Al-Quran tidak sanggup menutupi dosa meninggalkan fardhu ain. Ya, hafai Quran nyan hana penting that. Yang paling penting mengerti atra dalam Al-Quran. Hana tahafai Quran nyan hana seksa. Tapi hana mengerti atra nyang na dalam Al-Quran, dosa, geuseksa. Nyoe ureueng ka hem, ka musém-musém jih atra nyang model, di model hafai Quran, hafai Quran. Ya, peugah teumpat-teumpat hafai Quran. Aduh, ureueng ditinggalkan ileumèe fardhu ain, nyan salah. Abi, bagi ureueng meuhadas peue jeuet mat wirid, karena na nyang peugah jeuet, na nyang peugah jeuet. Geumat peue? Geumat wirid. Buku wirid. Jeuet. Karena atra-atra nyang ka tuléh dalam buku wirid nyan ka tuléh karena zikir. Zikir, hukum zikir. Lagèe meusti tuléh ayat kursi bak papeuen. Nyan kan teugantung kasat ureueng tuléh. Ya, meunyoe ureueng nyang tuléh nyan hana kasat nyan keu Al-Quran, geutanyoe nyang meuhadas nyan jeuet tamè-mè papeuen tuléh nyan. Tapi meunyoe ureueng tuléh nyan kasat Quran, nyan meuhadas jeuet. Ureueng tuléh kasat keu zikir. Zikir berarti nyan. Jadi, bèk tuwoe-tuwoe ni, Al-Quran nyan, Al-Quran selama tidak dikasatkan zikir. Meunyoe ka takasat zikir, nyan berarti, ya, Qur'aniyahnya hilang. Dari phon sampai keu neulheueh takasat zikir, jeuet baca lé ureueng nyang meuhadas. Ya. Kon hanya zikir, jeuet takasat zikir bak ayat-ayat nyang jeuet keu zikir. Lagèe contoh, "Rabbana atina." Nyan ureueng nyang geukheun Rabbana, nyan hana meutingat geupiléh keu ayat Quran, geupike cit doa nyan. Nyan? Nyan hana payah peugah. Nyoe Quran, dikheun Quran teuh kan dari Fatihah sampai An-Nas deh. Nyang Quran nyan meunyoe takasat zikir, ka jeuet baca. Nah. Abi, peue sah seumbahyang meunyoe na meurumpok ulèe mi phon bak teumpat seumbahyang? Meurumpok bulèe mi, ya? Bak teumpat seumayang. Bak teumpat seumayang nyan, teumpat seumayang nyan na keunong geutanyoe. Até ta, peue meuteuk, teumpat seumayang meuteuk musala. Kadang bulèe mi nyan tintang dada teuh. Hana keunong gata tujoh, hana bubu. Ya, meunyoe na keunong bak anggota geutanyoe atau bak pakaian geutanyoe, hanjeuet. Meunyoe hana keunong bak anggota, hana keunong bak pakaian, jeuet. Enteuk teumpat geutanyoe seumayang, teumpat dong, teumpat dua tuot, teumpat paleuet, teumpat dhoe teuh. Ka nyan nyang bèk na najih. Teumpat iduek pakaian teuh, meuteuk bak surah luweue. Pakaian keunong luweue geutanyoe bak teumpat nyan, nyan bèk na najih. Meusé yub dada geutanyoe na najih, meukrôh sagai. Mayang sah. Ci baca nyan juga. Kam hari. Wa amma. Abi, lôn ingin bertanya kiban cara talakée meu'ah keupada ureuëng nyang ka pernah taupah, namun ureuëng nyan hana neuteusoe lé. Kiban cara talakée meu'ah bak ureuëng nyang hana neuteusoe. Ha. Hai ureuëng taupah, ureuëng taupah nyang hana neuteusoe lé. Ka hana taupah lakée meu'ah. Nyan cara jih hadiahkan kebaikan beuleu keu ureuëng nyan. Nyan gohlom teuntée, gohlom teuntée ka meu'ah. Hadiahkan pahala kebaikan beuleu keu ureuëng-ureuëng nyang taupat lé geutanyoe. Nyang keu meunyo lam doa, "Waliman lahu haqqun alaina." Ya, mudah-mudahan uroe akhirat teungoh neupeuridha jih lé Allah Taala keu geutanyoe. Nyan sagai cara meunyo hana taturi lé. Soal terakhir. Bak saboh uroe tanyoe tatamong meuseujid, langsong taseumayang, dalam seumayang ingat teuh tuwoe taniet iktikaf. Peu kheueh jeuet niet iktikaf lam seumayang? Jeuet. Ya. Taniet, bék teuleupah. Taniet lam até. Jeuet. Saban geuh taniet jamak lam seumayang. Ya? Ya, takbiratul ihram itu sajan seumayang peureulée leuhô sagai. Sajan seumayang peureulée leuhô peuet rakaat karena Allah Taala. Teungoh-teungoh seumayang taniet. Ya, asal jamak takdim. Jeuet. Ka abéh, ya? Wa ammal khidabu wa sabghu nahwi sya'ri wan naqsyi wa tatrifu nahwil asabi'i wa tahmirul wajhi wa taj'idus sya'ri faharamun bin najisi mutlaqan wa kadza bisawadi illa lihyatar rajulil muharib li irhabil aduwi. Wa kadza bi ghairi sawad in mana'a minhu halilun wa illa fayajuzu lakin ma'al kirahati fil khaliyah wa ma'an nadbi binahwil hina fi nahwi yadi imra'atin wa lihyati rajulin. Adapun khidab, cét, dan ceulup seumpama ôk dan lukih. Naqsyi pu? Lukih, eh? Oh, salah beuréh. Wan naqsyu, lukis. Wa tatrifu nahwil asabi'. Peue makna tatrif? Peucincu. Seumpama aneuk jaroe. Peumirah muka. Ya. Wa taj'idu sya'ri. Taj'id. Ha? Peukeureuténg ôk. Maka hareuem deungon najih hal keadaan mutlak. Ya, demikian lagi dengan itam. Nyoe kadza nyoe peue khilaf. Kon, nyoe peue matan kon? Dan demikian lagi dengan itam, kecuali janggut ureuëng agam yang berperang untuk peuyo kafé. Dan demikian lagi dengan selain hitam jika ditegah daripadanya oleh halil. Ureuëng inong geucét ôk kon ngon itam, tapi geutam lé lakoe nyan jeuet cit. Nah. Berarti nyoe Meunyoe itam, hanjeuet. Nyoe peue kaza nyoe peue? Nyang ka hana jeuet keu jih peue keu tanda khilaf. Nah. Ci kalon laén lom beuh. Makna nyang gét ingat lom hareuem sagai keu meunyoe bak janggot keu putéh. Makna meunyoe keu cét, tujuan cét ureueng kan ladôm kan geuntuk peuitam. Hareuem. Nyan hareuem mutlak ju, hana tinjau kasat-kasat kan. Ci kalon keulai lé. Payah ramé ureueng kan geucék untuk peuitam, nyan ramé. Bahkan meunyoe dalam kenyataan, cit na, ya, ahli ilmu, ureueng nyang berilmu nyang geucék ôk itam. Nyan meuseue ureueng inong teugantung bak lakoe. Nyan na idin lakoe, jeuet. Nyan hana idin lakoe, han jeuet. Ci kalon beupai. Nah, meulawa bukeue singoh beukonkrit. Wallahu a'lam bishawab, ilaihi marji'un. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.